वेलकम बैक टू MBBS मेंटा। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे निमोनिक्स ऑफ द कार्डियक साइकिल। कार्डियक साइकिल के जो 10 स्टेप्स हैं उसका सिंपल निमोनिक क्या है वो इसमें हम देखेंगे। अलॉन्ग विथ इसमें हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे द 4 वॉल्व्स ऑफ द हार्ट के अंदर जो 4 वॉल्व्स हैं उनकी लोकेशन, उनके स्ट्रक्चर और अलॉन्ग साइड 4 हार्ट साउंड्स जो होती हैं वो कैसे प्रोड्यूस होती हैं। कार्डियक साइकिल की कंप्लीट रन आउट पर ऑलरेडी वीडियो आ चुकी है। इफ़ यू नॉट सीन दैट यू विल गेट इट्स लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, यू कैन वॉच इट फ्रॉम देयर। ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैं इसमें आपको दे देता हूँ। सो कार्डियक साइकिल इज़ द कंप्लीट साइक्लिक रिपीटेशन ऑफ द इवेंट्स ऑफ द हार्ट विच टेक्स 0.8 सेकेंड्स व्हेन हार्ट बीट इज 72 बीट्स पर मिनट। तो हार्ट के जो इवेंट्स हैं उनके कंप्लीट होने को जो पूरी साइकिल है उसे हम कहते हैं कार्डियक साइकिल। इट इज़ डिवाइडेड इनटू 2 पार्ट्स, एट्रियल इवेंट्स होते हैं और वेंट्रिकुलर इवेंट्स होते हैं, क्योंकि हार्ट में हमारे 2 टाइप के चेंबर्स होते हैं, एट्रियाज होते हैं और वेंट्रिकल्स होते हैं। एट्रियल इवेंट्स में आएगा एट्रियल सिस्टोल, एट्रियल डायस्टोल। वेंट्रिकुलर में होगा वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर डायस्टोल। सिस्टोल इज कॉन्ट्रैक्शन, डायस्टोल इज रिलैक्सेशन। Simple, we all know that. Atrial systole is for 0.1 second, atrial diastole is for 0.7 seconds. Ventricular systole is for 0.3 seconds, ventricular diastole is for 0.5 seconds. Ventricular systole के 3 सब पार्ट्स होते हैं, ventricular diastole के 5 सब पार्ट्स होते हैं। सिंपल। एट्रियल सिस्टोल के भी 2 फेजेस होते हैं, डायनेमिक एंड एडायनेमिक फेज, बट दे आर नॉट इम्पॉर्टेंट। सो दैट वाज द ब्रीफ ओवरव्यू ऑफ द कार्डियक साइकिल जो हमें सब पता है। This is the manner of in which the cardiac events happen. सबसे पहले atrial systole, then atrial diastole, followed by ventricular systole and followed by ventricular diastole. So overall there are 10 phases in it. तो उसका मैंने एक निमोनिक बनाया है which is असअद इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस, पाकिस्तान इंडिया फेडरेशन ऑफ डेंटल लर्निंग। ये निमोनिक है इनका। इस निमोनिक को देखने से पहले हम पहले इसके स्टेप्स देखते हैं। AS इज एट्रियल सिस्टोल, देन एट्रियल डायस्टोल। नंबर 3 इज आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। नंबर 4 इज मैक्सिमम इजेक्शन फेज। नंबर 5 is slow ejection phase. Then we come to ventricular diastole, which number 6 is protodiastolic phase. Number 7 is isometric relaxation phase. Number 8 is first rapid filling phase. Number 9 is diastasis or slow filling phase. Number 10 is late rapid filling phase. And the cardiac cycle ends. This is the mnemonic Asad Institute of Medical Science, Pakistan India Federation of Dental Learning. इसके साथ साथ आपको इसे याद करने से पहले आपको पहले इन स्टेप्स को ज़रा एक दफ़ा देखना होगा गौर से। वंस यू गेट होल्ड ऑफ दी, वंस यू नो दैट व्हाट द निमोनिक स्टैंड्स फॉर, इट विल बी ऑन योर टिप्स। इसी के साथ साथ हार्ट साउंड्स कहाँ कहाँ प्रोड्यूस होती हैं। दे आर प्रोड्यूस्ड एट नंबर 3, 6, 8, 10। 3, 6, 8, 10 पे हार्ट साउंड्स प्रोड्यूस होती हैं। There are 4 heart sounds. First heart sound is produced during the number 3 phase, isometric contraction phase. Isometric contraction phase में होती है प्रोड्यूस। सेकेंड हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस ड्यूरिंग प्रोटोडायस्टोलिक फेज। थर्ड हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस ड्यूरिंग द फर्स्ट रैपिड फिलिंग फेज एंड द फोर्थ हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस ड्यूरिंग द लेट रैपिड फिलिंग फेज। अब ये क्यों प्रोड्यूस होती हैं, इसे देखने से पहले हमें पहले जानना होगा हार्ट के वॉल्व्स का स्ट्रक्चर। दिस is the structure of the heart. Heart में there are 4 chambers: right atrium, left atrium, right ventricle, left ventricle. This is the aorta, superior vena cava, inferior vena cava, the pulmonary veins, the pulmonary artery. So basically there are 4 types of valves present in the heart. The most important, tricuspid valve. Tricuspid valve present between right atrium and right ventricle. Then is the bicuspid valve or mitral valve present between left atrium and left ventricle. Tricuspid valve इसलिए कहते हैं बिकॉज आप लोगों ने मॉडल में भी देखा होगा, इट हैज़ 3 cusps. cusp एज इन लीफ, 3 टाइप की पत्तियों जैसा स्ट्रक्चर होता है, हेंस इट इज़ नोन एज ट्राइकस्पिड। माइट्रल वॉल्व या बाइकस्पिड वॉल्व, इसमें इट इज़ बाइकस्पिड बिकॉज इसमें 2 cusps होते हैं। ट्राइकस्पिड वॉल्व एंड माइट्रल वॉल्व आर टुगेदर नोन एज दी AV valves, atrioventricular valves. Then we come to pulmonary valve. Pulmonary valve की location is in the right ventricle. Please remember, pulmonary valve की opening है right ventricle में and it guards the opening of the pulmonary artery.
And the fourth one is the aortic valve, which is located in the left ventricle, which guards the opening of the aorta. Pulmonary valve and the aortic valve are together known as the semi-lunar valves because उनका जो structure है it resembles the half moon structure, hence semi-lunar, और इनका exact nature is bicuspid. तो ये bicuspid हैं. अब इनके हम डिटेल देखते हैं, ऐसे आप यू बी अ बिट कंफ्यूज. दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ द वॉल्स ऑफ द हार्ट. 4 टाइप के वॉल्स होते हैं: ट्राइकस्पिड वॉल्व, bicuspid valve, pulmonary valve, and the aortic valves. So tricuspid valve has 3 cusps. It is present between right atrium and right ventricle. Then is the mitral valve या bicuspid valve, which is present between left atrium and left ventricle. Both of them are together known as AV valves. Then we have the semilunar valves, which are half moon in structure, pulmonary valve and aortic valve. So pulmonary valve is present inside the right ventricle and guards the opening of the pulmonary artery. And aortic valve is present in the left ventricle and guards the opening of the aorta. Pulmonary valve and aortic valve, they are known as semilunar valves and they are tricuspid in nature. ये भी tricuspid हैं, ये भी tricuspid हैं, as well as the tricuspid valve तो है ही, which is present between right atrium and right ventricle. Mitral valves are bicuspid in nature. So the single valve which is bicuspid in nature is between the left atrium and the left ventricle. That was the brief info about heart valves. This is the structure. This is the tricuspid valve made up of 3 cusps, 1, 2 and 3. It is present between right atrium and right ventricle. This is the bicuspid valve or the mitral valve. It has 2 cusps present between the left atrium and the left ventricle. This is the pulmonary valve. Pulmonary valve, it has 3 cusps, 1, 2 and 3. Hence it is tricuspid in nature, present in the right ventricle. It guards the opening of the pulmonary artery. And this is the aortic valve. It is also tricuspid in nature, present in the left ventricle, guards the opening of the aorta. Both of them, aortic and pulmonary valves, are together known as the semilunar valves because of their half moon-like shape. And the tricuspid valve and the mitral valve are together known as the AV valves. Simple as that. Now coming over to the heart sounds. Heart sounds or valve activity में we start with the very beginning. Number 1 is the closure of AV valves. AV valves का closure कब होगा? AV valves का closure तब होगा when atria से blood ventricles में आ जाएगा. When during the cardiac cycle atrial systole के बाद after contraction of the atria blood goes from the atria to the ventricles. Now AV valves will close. AV valves will close because ताकि ventricular systole के दौरान ventricles के contraction के दौरान backflow of blood नहीं हो atria में. So closure of AV valves produces the first heart sound, which is lub. Then is the opening of the semilunar valves. After closure of the AV valves, blood comes into the ventricles. अब now eventually in both ventricles, now the ventricles will contract. अब ventricles जब contract करेंगे तो उसमें से ब्लड जाना है पल्मोनरी आर्टरी को और एओर्टा को, तो उन दोनों के वॉल्व्स खुलेंगे, बट दे ओपन विदाउट एनी साउंड. दिस बोथ ऑफ दीज इवेंट्स occur during the isometric contraction phase. Isometric contraction phase of ventricular systole, you just have to remember the number 3. First heart sound is produced during number 3, and then if you know that chart, you will automatically come to know. Now coming to the third phase, closure of semilunar valves. एक बार semilunar valves open हो गए, ventricles contract, blood चला गया उस pulmonary artery और aorta के अंदर. Now वो दोनों बंद होंगे ताकि backflow नहीं हो जाए. Closure of semilunar valves produces the second heart sound, produced during step number 6, protodiastolic phase of ventricular diastole. Simple. अब एक cardiac cycle complete हो गई, वहाँ तक चला गया. अब दोबारा से ब्लड आ गया एट्रिया के अंदर दोबारा से ब्लड आ गया. नाउ एवी वॉल्व्स नीड टू ओपन. एवी वॉल्व्स ओपन होंगे, एट्रिया से वेंट्रिकुलर के अंदर ब्लड आएगा. ओपनिंग ऑफ द एवी वॉल्व्स प्रोड्यूसेस द थर्ड हार्ट साउंड. It occurs during the first rapid filling phase of ventricular diastole. Now after opening of the AV valves, sudden rush of blood into the ventricles will happen.
AV वॉल्स की ओपनिंग के बाद जब ओपन हो जाएंगे, एट्रिया से सडनली ब्लड रश करेगा वेंट्रिकल्स में, विच प्रोड्यूसेस द फोर्थ हार्ट साउंड ड्यूरिंग द लेट रैपिड फिलिंग फेज ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल और स्टेप नंबर 10। इस तरीके से स्टेप्स, इनके फेजेस नाम याद रखना बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, बट एज आई टोल्ड यू, इफ़ यू रिमेंबर द 10 स्टेप्स और वो निमोनिक आपको याद होगा, तो देन यू ओनली नीड टू रिमेंबर दिस नंबर 3, 6, 8, 10, फर्स्ट हार्ट साउंड ड्यूरिंग third stage, then second during 6, third heart sound during number 8, and fourth during number 10. Then the entire cardiac cycle will be on your tips. One thing which you please keep in mind कि both atria contract simultaneously. लेफ्ट एट्रियम और राइट एट्रियम दोनों साइमल्टेनियसली कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और उसकी वजह से बोथ AV वॉल्व्स साइमल्टेनियसली एक साथ ओपन होते हैं, and both ventricles also contract simultaneously, so both semilunar valves, aortic and pulmonary, also open at the same time. So that's all for today. Hope you understood the video. In case there's any query, you can always ask in the comment section. Goodbye till then.